Ay, ay, ay. Ay acrab, kečč d aḥbib-iw, ẓriɣ ur txeddɛeḍ ara. Ttafeɣ-k ɣef yidis-iw. Ẓriɣ ur treggleḍ ara. Ay acrab, kečč d aḥbib-iw. Ay, ẓriɣ ur txeddɛeḍ ara. Ttafeɣ-k ɣef yidis-iw. Ẓriɣ ur treggleḍ ara. Acrab, kečč d aḥbib-iw. Acrab, kečč d ameddakel-iw. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, azul, azul. Juste gar tacciwin kan, ttwaliɣ yiwet n taddart, qqaren-as Iwaquren, sɛan yiwen umuḍin, neɣ sɛan yiwet n tmuḍint, syin amek ad jemɛen iṣurdiyen. Donc, je lance un appel akk i Iqbayliyen, neɣ ugad yellan dagi di Fransa, taddart Iwaquren, ma yella wamek ad tkuntaktim une salle, xas d la salle tferka di Montreuil, anda ad tnejmaɛem, la salle d nekk ara wen-tt-ixellṣen, rmuḥ n taferka, ad tnejmaɛem dinna, amek ad tjemɛem iṣurdiyen i teqcict-agi ihelken, qqaren-as Saïdi Ḥayat. Donc, taddart Iwaquren, kugad yellan dagi di la diaspora Fransa, ma yella wamek ad txedmem des publicités, ad txelqem akkagi di Facebook, neɣ siwlet-iyi-d. Nekkini, ayen umi zemreɣ ad xedmeɣ, bac akkenni ad wen-d-jemɛeɣ lɣaci ara n-iruḥen, neɣ lɣaci ara wen-d-ifken iṣurdiyen, ma yella wamek ad xedmen cagnotte diɣen takit i teqcict-agi, Saïdi Ḥayat, i tesɛam tehlek di tmurt-agi-nwen, neɣ di temnaḍt-agi Iwaquren, atan ad jemɛen iṣurdiyen bac akken ahat ad texdem l'opération, ad tt-ceggɛen ar bɛaḍ n sbiṭarat di tmurt taberranit, teẓram kullec ɣlay. Ken-ihdu Rebbi ay arrac Iwaquren, ma yella wamek, kontaktit-iyi-d, nekkini, je vais essayer ad xedmeɣ un live, anda tzemrem ad tjemɛem iṣurdiyen, ad tceggɛem ar taddart-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk ay arrac Iwaquren. Voilà. Ad nuɣal kan ar wayen nniḍen, ass-agi, yettuɣaḍ lḥal di kra, yiwen ukabar, yiwen ukabar ɛziz fell-aneɣ, teẓram-t akkelli, wagi d akabar Lḥusin Ayt Ḥmed, d akabar i yeṭṭef niqal winat, Buṭa Karim, neɣ Buṭa Karim, neɣ Ṭabu Karim, neɣ isem-is, ur zmireɣ ad d-iniɣ isem-is, kerheɣ akk ad sleɣ isem-is. Wagi, le parti, le FFS, i yebɣan ad yettekki di lvuṭ. Nekk ad sen-iniɣ, ẓriɣ belli akk ugad yellan adhérent du FFS, neɣ ugad akk iḥemmlen le FFS, ẓriɣ belli ur qebblen ara lvuṭ. Ḥaca inat-agi kan, iqirniḍ-agi akka i d-wwin, iḥkem neɣ yeṭṭef neɣ deg uqerru le FFS i d-igren iman-is, i win iruḥen akkenni, Cawci neɣ amek i s-qqaren, neɣ ma tettuɣ ddin n Rebbi-ines. Nekk ad s-iniɣ ad k-ixdeɛ Rebbi, ma yella ayagi yeḍran akk di tmurt, s ims-agi i k-ssamasen, ma d aqbayli telliḍ, ma d abaṭar, je m'en fiche deg, ur k-ḥwaǧeɣ ara. Ma yella d le FFS ara d-tegreḍ, ad s-tessimseḍ, ad yettekki i lvuṭ, kečč d aṭeḥḥan, kečč d abaṭar, kečč d mmi-s n leḥram. Le FFS ur yettekki ara i lvuṭ, le FFS d iqbayliyen, le FFS ils sont contre ddewla, ur ttekkin ara di lvuṭ. Am nutni, am le RCD, ur ttekkin ara di lvuṭ. Voilà, lvuṭ, ur yettili ara lvuṭ, parce que nekkni d iqbayliyen, sserɣen-aɣ, cewwlen-aɣ, donc c'est bon. Dayen, winnat, ruḥ ad truḥeḍ anda, ruḥ ad txelqeḍ aparti nniḍen, anef-as i le FFS tranquille. Tis snat, je vais vous Ad ken-blisiɣ ciṭuḥ, yella yiwen, c'est un écrivain i tḥemmlem aṭas. Wagi d Ɛebdennur Ɛebdeslam. L'écrivain-agi Ɛebdennur Ɛebdeslam, ils l'ont arrêté. Ṭṭfen-t, wwin-t ar lḥebs. Acuɣer? Parce que ufan ar ɣur-s les chars, ufan ar ɣur-s les Kalach, ufan ar ɣur-s les Simonov, les 91-44, ufan ar ɣur-s les pistolets automatiques, les 9 millimètres, ufan ar ɣur-s les MiG 27, ufan ar ɣur-s les bananes, les avions iṛumyen, akken les bananes. Donc, atan wwin-t, wagi, c'est un écrivain d amaziɣ, Ɛebdennur Ɛebdeslam. Donc, ufan ar ɣur-s aṭas, aṭas n leslaḥ, les grenades, les mines anti-char, les mines anti-personnel, ufan ar ɣur-s kullec. Kullec ufan-t ar ɣur-s, wwin-t ar lḥebs. Voilà, Ɛebdennur Ɛebdeslam, c'est un écrivain, mais axxam-is ziɣen takit, asmi t-ssirklin, kecmen ar uxxam-is, ufan les chars, ufan les Kalach, ufan les Simonov, les 91-44 RPG 7, ufan ar ɣur-s les grenades, ufan ar ɣur-s les mines anti-char, les mines anti-personnel, ufan akk leslaḥ, ufan ssyuf. Voilà, donc, ḥebsen-t. Umbeɛd, teẓram akk, tessnem akk Mira Moknac. Mira Moknac, donc c'est une bonne nouvelle. C'est une bonne nouvelle. Tenna-k, oui, effectivement, truḥ-d la police s axxam, d acu ur s-rẓin ara tawwurt waqila, neɣ rẓan-as tawwurt, mais ur tt-ufin ara deg uxxam. Il paraît que ufan kan, ufan les Kalach, ufan ipistuliyen, ufan iportablen, ufan aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, deg uxxam-is. Donc, iḥun Rebbi ur tt-ufin ara nettat, mais atan xedmen inat, mi rẓan tawwurt n uxxam-is, ufan daxel waqila 14 les chars, les canons, ufan waḥed sin iqenṭaren les Kalach, ufan ar ɣur-s les grenades, ufan 2 tonnes de mines anti-char, 2 tonnes les mines anti-personnel deg uxxam n Mira Moknac. Iḥun Rebbi ur tt-ufin ara deg uxxam. Donc, voilà, ttḥadaret iman-nwen, ay atmaten. Hatah. Donc, Mira Moknac, il n'a pas été arrêté. D ṣṣeḥ, ak qqaren ruḥen-d ar ɣur-s s axxam, d nettat i t-id-yennan, meɛna ur tt-ufin ara s axxam. Ils ont encerclé sa maison. Ay Iqbayliyen, acu tettraǧu? Ay Iqbayliyen, acuɣer akk annect-agi? Ad nuɣal ar lkarita nniḍen i ɣ-iqerḥen aṭas, tagi, lkarita Ccab Ɛebdu, Ccix Lǧameɛ, akked terbaɛt-is i d-iruḥen ad aṭakin Crif Mellal. Nekni aql-aɣ-id, ay atmaten, ay Iqbayliyen, la JSK-agi tejjin-iten aṭas, aṭas, d tagi kan i mazal. Zéro Kabyle atan ara ileḥḥu. Tura ceggɛen-aɣ-id Ccab Ɛebdu akked Ccix Lǧameɛ, bac akkenni, ẓram amek, ma truḥem ad tferrjem JSK, ad tawim taḥsirt, JSK ad tleɛɛeb s Leqran Lkarim, alamma ɣran taṣurt, ara kmasin lɛeb, mi kfan, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, ṣadaq Llahu lɛaḍim. Atan d anda nebɣa ad ssiwḍen la JSK. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ilaq ad d-naki, ilaq ad d-nekker. Ad d-nekker, c'est le moment ad d-nekker. Si ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Aql-aɣ-id ad ɣ-ttɛennun s axxam, ara ttawin tilawin, atan ulac ayen ur ay xeddmen leɛǧeb. Xeddmen leɛǧeb. Mi ara tawiḍ baba-s n yiwen handicapé. Handicapé, yesɛa mmi-s handicapé, tawiḍ ɣer lḥebs. I l'handicapé-nni, est-ce que xemmen-as anwa ara s-d-yawin aɣrum, anwa ara t-yessufɣen, anwa ara ibedden ar ɣur-s? Wigi ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Wigi usan-d a ɣ-rekḍen, usan-d a ɣ-nɣen, usan-d a ɣ-ssufrin. Le vote, de toute façon, nekk ad s-iniɣ i ddewla-agi, ya Tebboune, ya rxis, ya Tebboune, ya rxis. C'est pas comme ça que tu vas réussir. Nekni s Leqbayel mačči akka i nleḥḥu. Ur nleḥḥu ara s uɛekkaz nekni. Contraire. Nekni tzemreḍ, qqaren-ak afus mu tzemreḍ ara ad tkerceḍ ssuden-it. Nekk i qqaren. Nekni diɣ c'est la même chose. Tzemreḍ ad ɣ-tkerceḍ, ssuden afus-nneɣ, tu peux nous avoir. Mais akkagi, ḥader ad s-teqqareḍ ad tneǧḥeḍ yid-neɣ. Tu vas pas réussir. Déjà le vote, ur k-nvuṭ ara fell-ak. Ad ttarraḍ ttar. Ẓran akk le monde kamel yeẓra. Donc, atan waqila d'après akken i sliɣ, wagi walaɣ-t kan d yiwen i d-ixedmen un live, wagi d Ḥedduc Zellal i d-ixedmen un live. Il paraît qu'ad tili di Genève, ad yili un petit rassemblement di Genève, neɣ un grand rassemblement di Genève, mois de septembre-agi, enfin le 27 septembre waqil, neɣ le 28 septembre, ur ẓriɣ ara. Donc Ḥedduc Zellal ilaq ad ɣ-d-issefhem. La diaspora-agi, ugad yebɣan ad ruḥen ar Genève, axaṭer ilaq ad nḥerrek dagi nekni, ilaq ad nḥerrek ay aytmaten. Xas nekkini ur ttruḥuɣ ara, meɛna ad ḥerkeɣ s uqemmuc-iw, s Facebook-inu, wa ad hedreɣ, wa ad ɛeggḍeɣ, wa ad jedbeɣ, bac akken ad slen akk medden, wid i ɣ-iḥemmlen irkelli. Ruḥ ad tefkeḍ am kečč am Ɛmiruc-ik, iḥareq ddin Ṛebbi n yemma-k a sidi. Aya, rxis, mačči d wagi d asujet. Nekni ad nehder ɣef teqbaylit, kečč ad ɣ-tettarraḍ ar deffir, ar 1840. Ḥna ddin Ṛebbi am kečč am netta a sidi. Xi, rxis, ax. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, a sidi. Bon, maɛlic, rrxas-agi, ur zmireḍ akk ad ten-tfehmeḍ akk. Ruḥ répondre-as keččini i yiwen rrxis, ruḥ, ruḥ rgem-it keččini ma yella wacu i tesɛiḍ contre Ɛmiruc, ruḥ rgem-it kečč ma yella wacu tesɛiḍ, ḥna ddin Ṛebbi n yemma-k a yiwen rrxis, ruḥ, ruḥ rgem-it keččini. I keččini ur tesɛiḍ ara aqemmuc. I kečč mačči d lɛebd neɣ nekk i d lɛebd neɣ? Kečč d rrxis neɣ amek? Ruḥ, ḥna ddin Ṛebbi a sidi. Xir yiwen učefčuf-ax. Bon, maɛlic tura. Donc, ay aytmaten ay iqbayliyen, atan d acu i ɣ-d-yewwḍen isallen. Donc, ma d Mellal, atan sur place, y a pas de souci. Amek i s-qqaren akkenni, iqjan-agi, les chiens bergers algérois, sgelfen zgelli, haw, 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 armi i ɛyan, ruḥen. Ayɣer i wen-d-nniɣ les chiens bergers allemands? Ayɣer i wen-d-nniɣ les chiens bergers algérois? D yiwen i yi-d-yennan, c'est un Algérois, d imeddukal-is, nnan-d belli le chien berger allemand-nni-nwen i tḥemmlem ad wen-t-nekkes. Nniɣ-as ihi, le chien berger allemand-nneɣ, il est éduqué, yečča, yeṛwa, ur itett ara lɣaci, ur izeddem ara ɣef lɣaci. C'est-à-dire, teẓram akk Mellal, il a vécu en Allemagne, donc yebɣa ad d-yini meḥsub. Nniɣ-as mi kunwi, les chiens bergers algérois, telluẓem, truḥem-d ad teččem, truḥem-d ad ɣ-tgezrem, truḥem-d i wannect-a. Ha-tt-a la réponse i sen-fkiɣ nekkini, zgelli di live-inu. Donc, ay yesmeḥ Mellal, mačči d ayennat, mačči d Mellal, c'est pas un berger allemand, d argaz, d argaz iɛacen di Lalman, ḥuddu ḥunnu fell-as, mais c'est une réponse kan i sen-fkiɣ, belli un berger allemand yif les bergers algérois, un berger allemand yetturebba, un berger allemand yečča, un berger allemand yetturebba, un berger allemand yeɣra, yeɣra, llan les bergers allemands, ad s-tefkeḍ ayen ad aḍellaɛ, ad iruḥ ar tḥanut, ad k-d-iqḍu, ad k-d-yawi lqeḍyan s axxam. Wellah ar akka ay atmaten. Wagi d ayen walant wallen-iw. Dagi, da, d ayen walant wallen-iw. Ad iɛelleq taquft ar tḥanut, s tmerkit temɣart-nni akk ayen yeḥwaǧ, ad s-t-id-yerr akk ukummerṣu-nni, ad s-d-yerr ṣṣerf, ad d-yawi s axxam aḍellaɛ-nni. Wagi, par rapport à les bergers algérois, yemma, a lukan ad s-tefkeḍ iṣurdiyen, nekk d uḍellaɛ, berger algérois. Ur tuɣal ad twaliḍ, la iṣurdiyen-nni, la aḍellaɛ-nni, la lqeḍyan-nni. Voilà, ha-t-an ay atmaten-iw. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akkelli. Juste un live kan akka. Tanemmirt i lxaṭer-nwen. I wigi akka inselmen-agi, iṭeḥḥanen, i qqaren ikafriwen, ikafriwen, netta, lukan yufa amek ad izzenz yemma-s, ad izzenz baba-s, bac ad d-iruḥ ad d-yawi lviza. Tanemmirt-nwen. Vive Mellal, vive JSK, vive Ɛibud, vive Nassim, vive Belmellaṭ. Ur ntettu ara Belmellaṭ daɣen. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.